Hebat lu, Dil. Makasih. Bener-bener. Ya. Tumbenan nih Pak Ustadz datang kemari. Ada apa Pak Ustadz? Anu Fatime, ayo mau nyariin si itu, Fadil. Katanya mau kemari, mau main sama si Entong. Iya, Tong? Hah? Iya bener, tapi barusan aja dia pamit pulang. Baru aja pergi. Aduh, kemana lagi tuh anak? Insya Allah, Tong. Cakep banget pakai sorban begituan. Ini kan punya si Fadil ya. Cakep, cahayanya keluar gitu loh ke muka lo. Bagus banget. Iya, bener. Pak Ustadz, masa anaknya aja dibilang cakep, emaknya cakep kagak? Kalau emaknya bukan cakep, cantik. Cakepan mana? Ayah Jamile. Kalau menurut ayah sih, ente lebih enak dilihatnya gitu. Ngeresep. Kalau si Jamile cantik sih cantik, tapi cemplang gitu. Gimana tuh? Pak Ustadz! Dia mesti cemplang. Pak Ustadz bagaimana sih? Tadi aja pas ngajarin ayah ngaji pengen buru-buru kelar, katanya mau cariin si Fadil, tapi malah nongkrong di sini. Ya elah Jamile, emang ini lagi nyariin si Fadil. Tau lah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gila kayak macan betina. Fatime, Bang, Topan, Pak Ustadz jalan dulu ya. Assalamualaikum. Gue ini udah gatel pengen mukulin Sintong. Sekali-sekali kayak kita hajar deh. Iya, mana ya? Sekali-sekali, bukannya udah sering. Tuh dia Sintong, tuh dia. Cepetan kita bayu. Aduh, Fadil, apa-apaan sih, Met? Main dorong aja. Sorry, gua nggak sengaja, coy. Gua kira tuh lu Entong. Lagian lu ngapain pakai sarung sama topi merahnya si Entong? Sorry. Udah salah, bukan minta maaf, malah ngeyel. Barusan kan gue udah minta maaf sama lo. Lu aja kan yang kagak mau maafin gue. Kalau lu nantangin gue tantangin lagi lo. Boleh, lu mesti gue hajar biar kapok. Kenalin, nama gue Memet bin Rohmat. Dengan jurusnya, kobra menangkap mangsa. Wah. Banyak laga lo. Ayo sini, jabanin. Buruan, segitiga. Hajar. Sakit deh, gimana sih lo? Wah, dia jago silat. Kabur. Gue pamit dulu ya. Assalamualaikum. Iya, Bang. Bang, bang, bang. Kenapa, Tong? Kenapa? Bang, kok abang buang sampah sembarangan sih? Emang kenapa, Tong? Gini bang, abang itu kagak boleh buang sampah sembarangan. Ingat bang, an-nazhofatu minal iman. Artinya kebersihan itu sebagian dari iman. Kalau abang buang sampah sembarangan, sampahnya nanti ada di mana-mana. Terus bisa banjir bang kampung kita. Hebat juga lu, Tong. Kecil-kecil udah jago ceramah. Ya udah deh. Makasih ya nih, abang ambil nggak jadi ya. Ya, makasih ya, Tong ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Gue kagak nyangka si Fadil punya ilmu silat kayak gitu, sakti. Makanya jangan suka ngerjain si Fadil. Kualat kan lo. Dia ngerti. Ayo punya usul bos. Gimana kalau kita cari Sintong, terus kita balas dendam? Hah, kita udah dibikin kalah sama si Fadil. Sakit banget di badan gue. Syukurin. Dengar ya, lu semua itu benar. Ntar pas Entong lewat, langsung kita hajar dia. Iya, biarin rasa sakit kita itu impas. Nah, itu dia. Oh iya. Tong. Yuk, jalan yuk. Yuk. Ada apaan, Met? Habis dari musola ya? Iya, Met. Oh, enggak apa-apa. Lu mau pulang? Oh, ya udah hati-hati di jalan ya. Oh, ya udah deh. Kalau gitu ntar duluan ya. Iya, ya udah. Salam. Tentang. Yuk. Yuk. begini sih? Iya, bukannya marah mantong, malah bahaya mantong. Aneh, kita jadi kagak bisa marah sama si Entong. Jangan-jangan sorbannya si Entong ada sihirnya. Soalnya tadi kayak ada sinar gitu di sorbannya. Udah deh, jadi orang tuh jangan pada suzon. Sujon. Heh, dengar deh. Lo semua besok bawa kacamata hitam buat nangkal sihir dari sorban yang dipakai Mentong. Oke, sekarang kita cabut. Ayo, ayo. Assalamualaikum. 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 Bener kan kata gue? Sihirnya sorban penakluk yang dipakai Mas Entong kagak bakal mempan sama kita. Iya, soalnya Ustaz. Masya Allah, pada kayak capung lo. Duduk. Pada pakai kacamata mau ngapain? Kayak orang mau naik motor. Agak, Pak Ustadz. Ini pakai kacamata hitam kayak gini, lagi alergi sama matahari, lagi sakit. Ayah lagi belekan, Pak Ustadz. Belekan kue dong, bintitan, Pak Ustadz. Awas lo bohongin gue lo ya. Alergi sakit bareng-bareng lo. Emang satu geng sih lo. Yaudah kita mulai ngajinya ya. Sekarang kita tungguin Sintong. Iya, mana dia? Waduh, itu dia. Udah pakai kacamatanya. Nih. Nah, begitu biar kita kagak kena sihir. Lu juga. Let's go. Oke. Tong. Kebetulan lo lewat sini. Nah, gue minta sama lo kasih nih sorban ke gue sekarang. Iya. Gak bisa, Met. Entong cuma tuker pakai sama si Fadil. Iya, Met. Kalau lo mau minta aja langsung ke Fadil. Kasih nggak? Kasih. Stop, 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 stop. Ada apa nih? Apaan lo? Ikut-ikutan aja. Hei, sekarang cepetan kasihin tuh sorban ke gue. Gue kagak suka cara kasar lu. Tapi kalau lu jual, terpaksa gue harus beli. Ayo. Tong, minggir lu. Biar gue yang lanin. Semalam gue boleh kalah sama lo. Sekarang kagak bakalan. Katanya jagoan, bangun dong. Ayo katanya jagoan. Ya! Ya! Ayo! Kabur! Kabur. Hebat, hebat. Ini bukannya Dil. Hebat lu, Dil. Makasih. Bener-bener. Aduh. Gue kagak nyangka si Fadil punya ilmu silat kayak gitu. Ah, mulai sekarang kita kagak usah deh ngejarin si Entong sama si Fadil lagi. Ayo punya usul, Bos. Gimana kalau kita colong sorbannya si Entong? Pinter loh. Gimana kalau ntar malam aja kita colong? Parah banget bakso. Masih pedes. Aduh, guys, apa lagi? Aduh, anak maling apa ya? Aduh. Kurang ajar. Aduh, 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 sampai sini. Aduh, bang, ampun, bang, Ngapain sih lo kacamata kayak gue, ha? Ini kacamata buat ngindarin sihir dari sorban penakluk yang dipakai sama si Entong. Oh, caranya kayak gue. Apa? Sorban si Entong ada sihirnya? Yang bener kalau ngomong. Cari sensasi aja. Pret! Sumpah busung yakin gue lakokin bakal yune. Memet wis uji coba terhindar sekang sihir. Nganggo apa ya, Jan? Apa? Kayak mau kacamata sing nggo wong buta-buta kae lho, sing gelep-gelep kae maka yun. Gue pan punya no kacamata yang agak gelap no. Iya, ntar gue pinjemin lu satu. Iya. Lu tunggu, ntar gue ambil. Iya. Yang ini. No. Gue kemce kagak kayak Kang Pijit kan? Ora. Nah, yuk, mau gue lipas si Entong tuh. Mana sih?